Na eng ai gi bang khen na kumkhua sawm. Nopoi. Tuin a, Pastor pa'n a, hiai tan zouzai paina a kha, Pathian in a hon veng a, hiai tan damta tun ziak kipahthu genna hon nei dia. Huai chiang a, heutute'n huan ma hon kai dia chin awl a pai di hi. Tuin a Pastor pa'n thumna hon nei di. Le thum di. Ka Pau van a om, zinga ka thumna uh na bil na hon doh a, na hon dawng a, lamsuk lamtou ah accident theihna, tuah theihna tampi lak ah non kem a, tuin bit takin Mualnuam khomual na hon tun a, nang hon kepna ziak ahi chih ka thei ua, na kiang kipahthu kon tun uhi. Tampite hiai kal a accident a liamna bang, sihna bang a tuahna kal uah mipi hiai zah na venbitna nuai a na hon kem a, hiai tan na hon pi tung ziak a kipahthu gen in thupina tengteng na kiang ka hon pia uhi. Nang khut a hon ngai in ka Toupa Jesu Khrist min na kiang ka hong thum hi. Amen. Hon paisan. Panpihna dia, an kua ana bawl uh. Hiai community hall a hong neksak a. Tun ta lam a mani inn hiam, mani tanaute inn hiam a, an ne lou a tua mun a an hong ne dek dingin ka hon ngen uhi. Huaiziakin a, hiai a welcome program zat zoh chiangin a, an nekna om dia, tua khua a pat a pai khempeuh te, inn lam a pai lou a, tua an nekna di, tua kikhawmna mun a, phattuam ngai tak a hong ne dingin ka hon ngen uhi. Hello, hello. Hehpihtak a, tuni program an na duh zahzah uh, na deih dandan uh hong ne dingin ka hon ngen uhi. Kuapeuhmah khua a pat a hong pai, u leh nau, nu leh pa, leh heutu tuamtuam hong paite'n a, tuni tak lam an pen, hiai a building committee in a, an ana bawl uh hong ne a. Mani diang lut dingin ka hon ngen uhi. Vaidawnna program zang di tak chiangin a, kuapeuhmah te i omna mun chiat ah i dai suk di. Conductor pou kiang ah hun i pe ta ai. Tuin a hi mi tuksang paite tengteng Toupa kiangah kipak genna, naupa, naupa gen hong nei dia. Sang hoih kei lua. Koi hiam solo. Hong paite mak takin a ngaihkhiakna om dia. Huan a local a te a kipanin a ngaihkhiakna om dia. Hun khamna, VC member, local organizing committee a member, local mina, na, hon nei ding chin a, nei hun i dong ding lian ding. Tuin a, pa genna, tawpna nei ding a, pa za parian, sam nga ding. Pathian kiangah kipahthu genna, thumna nei ding. Ka Pa van Pathian, Pathian thupi leh siangthou, leitung leh a sunga thil om tengteng siam a, tuni tanpha vualzawlna lam chi tuamtuam a hon vuk nangmah ka biak uh Pa Pathian na hih ziakin thupina pahtawina nang pia in na min ka hon phat uh hi. Ka Pa uh Pathian, chingmah ka hih ngei nailou, Mualnuam mi zang dingin mi hiai zahte non pi khawm a, na kiangah kipahthu kon gen nawn uh hi. I leh ngaih tamtakte'n sihna hanmual hon na liamsan in, hiai khovel haksatna leh gentheihna nusia'n hon na paisan ta ua. Tuni'n amau lam ka et chiang un ka it un ka ngai ua, ka lak uah hong tel le uh ka ut uh. Himahleh Toupa nangmah lemgel ahih ziakin ka kipak ua. Hiaite ziakin thupina pahtawina nang kon pe nawn uh hi. Mun tuam gam tuamtuam a kipan a na vualzawlna tang a, gam gamla pipi a kipan a hong paite, hiai san mun a omte tengteng nang na hon ompih a. Tuni'n mel kipahhuai takte non kimukhawm sak a, hiaite ziakin thupina nang pia in na kiangah kipahthu kon gen nawn uh hi. Toupa, hiai Mualnuam mi zang ding a ka program gelte tengteng uh hi. Na min thupina ding leh na deihna bang a bul a kipan a, a tawp tanpha ka zoh theihna ding un, nang ka ma uh hon pi a, lamkai a, hon hihbuai thei kim leh pam a, khosung khopua thil lauhuai pipite lak a kipan hon kem siangthou a, na min thupina toh bul a kipan a tawp tanpha zohpih dingin ka Toupa Jesu min in na kiangah kong thum uhi. Amen. Tusun, nitaklam vai a hun thawveng tak hon pia, khosung a damlou hitan te omlou, kang mi patau, sihna dak te ging lou a. Mel kimu kal nak tak a hiai ka mu a, hon chia mel hon kimu sak a, hiai hun tan a kei gen siam lou pen, thugen theihna hun kon lak ziakin, hun hoih hon pia leh, hiai bang tan a hon dimsak Pa Pathian kiangah kipahthu a masapen in ka gen ahi. Tuni'n a, hiai bang hon ngak un, hon ngak in a, ni thum vive hiai san a hon na ngak ta ua. Tuni ni thum ni in kha, vangkhua hiai bang a na ngakte, khosung a na tengsa te'n a lamen tak a hiai tan hon na ngak nung un a, heutute, nu leh pate, lawm leh vualte, u leh naute, tamtak na hong paikhawm ua. Na tung ua ka lungdam ua, ka kipak ua, ka khitui a luang ahi. Huan a hong pai kha nailou, mel muh dia kilawm tampite, ka lungsim a om gegu om lai a, huaite a hong suak nai kei ua. Tuzan a hong tun uh kha ka lamen lai mahmah a, hong tung le uh ka chi mahmah ahi. Huan a, hong aw theiloute bang leng a om ua, huaite leng poi ka sa mahmah a. Nu leh pa tamtakte hong tel pha nawnloute bang a om ua. Hiai a, ka pi ka pute, ka nu ka pate uh hiam, a sisate leng ka na ngai ua, ka na lamlam ta mai ua, kou khotualte hi, noute dawn in ka na lamlam ua. Hichibang a lamlam di mah, Pathian thu a leng lam ding. I pipute na tawn dan toh kituak a, Pathian ngaihdan leng hi tuanlou a lamkhawm ding a program bawl hi ziakin a, ka na lam khin ta ua, kon na baidohna di thute, kei leng la ka phawk a, huai in leng, hun lemchang ah i kivaidawn ding a, mite leng a phuak ua, huaite leng, nu leh pa, tu leh zua i chihten kha, hon na vaidawn gige ka hi ua, khawmpi hun sung leng na vaidawn ding ka hi ua, tampi takte na mel uh ka muh chiang un ka kipak a, ka kipak ua, khitui a luang ahi. Huaiziakin, ken hiai teng ka zou ding a, kon mangpha zenzen, sorry. Kon na vaidawnna leng hi ding a. Mipite pak khin a kon na muak ahi. Lungdam mahmah ui. Lungdam ui. Ka kipak e. Hong paite a kipat a thugenna, kipawnna, poimoh bangkim, man hon la ngal di uh. Ina, ei a naupang pen, nang hun lai non ki ua, deihsak taka hiai hun hon angkhak ziak un a, kipahhuai ka sa. Tuni'n, chimul bang a thou thei hial a, ching mahleh om ngeilou, koi toh kizom a i hon sawm khiak uh leh diam a, hiai Mualnuam mi chih hong pian khiak zenzen. Huai banah i khotang a leh i khua na pawtsan sate tanpha hiai hichi zah dong a i purpih Pathian a kipan hilou theilou ding ahi ka chi hial a, ken chu. Tuni'n mi nih leh thum hiam, li leh ngate kipei hat ziak leng hilou a, mi hausate khial ziak leng hilou a, i khotang a, i vangkhua nidang a na tengsa, kum 40, 50 paita a na pem khitate tanpha tuni a hiai thil sawm pen phulpih chiat a, hiai tanpha dinmun i tun thei tuni'n thupi ka sa mahmah. Pi leh pu, sihna hanmual a hon na liamsan sate bang leng hong thou hen la, tuni a i thil hih det dan khawng, i laibute khawng, zingmah chiang a i hon dite bang hong mu le uh bangzah ta in Pathian a phat ding aw chih hi ka ngaihtuah a, kipahna ngen in a ka hong dim uh ahi. Chibang a na vaidawnna mun leh mualte khawng ka ngaihtuah chiangin, hiai i mi di vai a, a biktakin gen lehang, organizing committee te toh, sun leh zan chih omlou a, zi leh ta toh leng kihou manlou hial khop a, a khen chiang a tawlluat ziak bang a kihehsan dekdek a om lai khawng ka ngaihtuah chiangin tuin, huai tohna tengtengte, gimna tengtengte, kipahna ngen in a dim ta hi ahi. Hichi tuk a, hichi zahzah non na vaidawnna tung a kipahthu, tuni a hong paitou te tengteng sik leh tang in ka gen ahi. Kon puak theih sun uh chi khum a hon puak ua, huai kha na tawp chiat le uchin ka kipak e. Gen di tuamtuam ngai khiak nai nei nawn di. Ni hiam tung hiam, kama. Hiam gen di hileh, tuni'n a khual apat a hong pai un a, u leh naute kha, tunna di toh kisai in a, tunna di nei chiat dingin a, ka hon koih ua, khua hong pai nei chiat un a, ahihziakin a, tunna di theilou zenzen na om ua ahihleh, gaisak a, zin lam toh kisai in a mi bangzah hiam a om a, tuate kiang a gen le uchin, amau na tunna di uh hon na hilh thei di ua, huan a, nek tak toh kisai in a leng kon gen khawm dia, tuni taklam a pen, hiai pam a building committee in a an limtak a na huan ua, tuni taklam in a khual apat a hong paite siahsiah in a, na duh zahzah uh va ne le uchin kiman mahmah hi, huai kha phatuam ngai takin a na va ne di ua, hiai a sak a biakin kibawl kha a laklawh mahmah ziakin a tutung mi ta sum neu kha i muh beh khak leh chih lametna in a ana bawl ua, huai kha phatuam ngai takin a lamkal a ne zou sa na om ua leh leh, tuni taklam a thakin a hong ne le uchin chih kha ka hon ngen a. Huan a, giahna leh bang hiam toh kisai kha, mimal mal khawmpi bang dan a zin hawm leh bang hiam kha, khotual lam ah a kisawm kei a, huaiziakin a, haksatna nei i om leh bel, hiai sak a, reception committee chih dan in a, a om ua, huaite kiang a gen leh, amau chik lai peuh in a hon panpih thei gige di uh chih kha ka hon gen ahi, kipak e. Tuin a member tualkam in a Toupa kiang a thumna nei dia. Huai khit chiangin a vaidawnna la. Mipite Pathian mai khun di. Van a om ka biak uh leh ka bel uh van Pathian hi'n. Nangman hiai mual tuamtang luah dingin a ka pi ka pute uh na na sep khol a. Huai banah gam tuamtuam a kikhen zak in a, mun tuamtuam ah ka na teng ta ua. Himahleh Pa Pathian, tuni a huai mun tuam mual tuam a tengte leh hiai khomun a tengte tengteng kimukhawm a om theihna ding a program kibawlte tuni a hiai san a hong tun tak ziakin na kiang kipakin kipahthu kon tun uhi. Pa Pathian, tuni a hiai program zang ding a hong paite lampi a haksatna tampite thuak in a hong pai mahleh uh, nangman na ompih a, gari tungte a non kem a, lamsak lamkhang a hoihkhiak theihna, sih theihna, mangthah theihna leh hiai program dal theihnate lak a nangman hon kem siangthou in, hiai tan a mikhualte non tunpih ziakin na kiang kipakin kipahthu kon tun nawn uhi. Pa Pathian, tuni a ka programte uh hi a sau za sem zik chiang a ka zat ding uh om lai a, huaite ah leng nangman hon kem a, ka program ua item tuamtuamte ka zat theihna ding un, a neu a kipan a a lian pen tanpha hong kem a hong ompih dingin leh program a tan neite tengteng damna pia a, ka program hoihtak a ka zoh theihna ding un nangman hong ompih lechin chi'n na panpihna ding na ta ka Toupa Jesu Khrist min in na kiang ngen kong thum uhi. Vaidawnna la, Seidan Yote na tuna hon sa leu siam takin hon hoih leu hoih di. Central deuh pang mai a. Chang khat hon khen le te. An ne nailou, an ne tuam leh, Tama Hotel a, an ne thei di, peuhmah te'n a. An ne nailou, an ne te'n a, Tama, an ne leu chin. Tuni tak lam, tunna ne, i malim lou kei. Huaiziakin a, Tama. Hiaite, Mualnuam hausa, Haukhanlian leh a zi leh a nu Chingmal leh a ni Goukhawching leh a tute ahi uh. A tate, a tate, a tate leh sang. Hei, zing media, uliante, heutu ka lawmte, mi ta organizing committee te khong ka nek dia ka bawl sak ahi a. Lim in lim kei leh ka kipahman a ka gawh ahi. Zing meh di maimai dan a ka na ngaihtuah ahi ve. Ya, ya, udah. Udah. Ya. Meivak toh kisai a buaina i tuah guih ziakin i program hun seh a pan ut himahlehang pan theilou i om manin kuamah ngoh tuam ding omlou in a poi ahi chih hi i vekpi in a i valh chiat masak dih uh i sa ahi. Huan a i program hi a pat a kipan khawl nawnlou ding a, a hun seh a pan kei mahleng a hun seh a zoh i sawm dia, i zekai man a, a tawp lam a zekai tou zel chihte hi tulai vai nawnlou, ei pawl in leng zuih i sawm kei a, i zekai hangin a hun a zou ding chih hi i tup hi ahi. Meivak hi lamen lai a bangteng hileh a nunglam a tute hi nou leng non mu na di ua, ken leng kon mu sim a, vekpi'n kimu in a tukhawm, sakhawm, genkhawm, ngaikhe khawm leng i chih ahi a. Himahleh i deih bang a program pai thei talou, meivak in hon phubuai ahihna ah, den a i chih poisakna toh i hun bel tua Petromax khat pansan in a pat i sawm ding a. I program hon ahih phet chiangin hamsate sunna hun i na zom ding a, tua khit chiangin lungdamna thupuak chih bel i vekpi in a, tualsung BYF te hiai a hong paikhawm ding ua, la hon makaisak ding ua, a la ding hi tuan a pupa Selungmawl te un, Doctor V Zamthianlal phuah, Ka nam uh domsang ka hinna uh Pathian chih hi i vekpi'n phatkhawmna i nei ding a. Tua khit chiangin a, I mi thupi a message tutan Toupa'n hon pi chih apan in i ngaikhe ding a, tua khit chiangin special number BYF te kiangah i lansak nawn di. A zahtakhuai Pu T. Tualsut, Mualnuam Meet kum 2005 program. A mun, Pu Tualkhuau Government High School huang sung. A hun, February 24, nitaklam dak 6 leh kim. Honna nei dingin ka sam ahi. A masa in hiai tan hon pi i Pa Pathian kiangah a masa in kipahthu ka gen ahi. Awle, hiai Mualnuam Meet khosung khotang hoihna leh kithutuahna, ki-itna hi dingin tuni 24, 2005 ahihna toh kitonin tangtawn Toupa minin ka hong ahi. Tun nai nei di. Van zangaihna mangtutphah tunga tu, lei leh van leh sunga thil om tengteng siamtu ka biak uh, ka bel uh Pa Pathian, hiai khovel lungkhamna, mangbatna, gentheih liangvaihna, taksap lungzinna, sa leh gal leh kim leh kianga buai theihna tampite lakah nangman hiai Mualnuam Meet hun sawt taka ka na ngak uh leh ka na tup uh, lampi lamkala hongpaite, gari accident tuah theihnate lakah na hon kembit a, na hehpihna toh inn a om nu leh pa leh u leh nau, nungak leh tangvalte damtaka vai na sai thei a, tuni tak meeting hoihtak mai zang thei a, hiai hun hong thei a ka om ziak un, thupina, phatna, pahtawina kon pia na kiang kipahthu kon tun ahi. Ei na dimpa Pathian, hiai meet zat dinga laitui leh laidal a gelhkhiak a omte, a ni a dak a hun bangmah buaina omlou a, kim leh kianga hon hihbuai theite, ahihkeileh na leh sa, thuisia, vuasia hiam, hon hihbuai theite lakah hon kembit a, program gelh a om bangbang a hon zang a, hon zang buching thei dingin, hun tan neitute leh mipite leh na hehpihna hong ompih in hong kithuahpih in, na chin na hehpihna khut ah hong kikemsak in, ka Toupa uh Jesu min in na kiang kong thum ahi. Amen. Meet kihon toh kiton in a, kum 2005 Mualnuam Meet toh kisai a, gamla leh nai a kipan a hong paikhawm, a biktaka muanhuai taka khua sunga ana teng a, ana om a, ana ngaklah mahmahte, gamla pipi a kipan a motorte, vanleng tungtawn a hon naihkhawm a hong paite, i vekpi in a meet chibai. Na kiang uate chia chibai na buk ua leh khai. Tuin a vangkhua sisial bang hon zuante tengteng, Toupa hiai tantan hon pipa minin, Upa T. Thangchinkam, Vice Chairman, Organizing Committee ka sam ahi. Tuni in u leh nau, lawm leh vual, hiai meet zang dia hong pai tengteng, na vek un a board sik leh tang in a chibai ka hon buk ka hi, ka khut nih in a hon buk chiat un. Vangkhua Sihsial bang hon zuan tengteng, sak leh khang a om, khotual a om, mun gamla pipi a om tamtakte, tuni in hiai program zang dia hong paite leh hiai organizing committee in naktak a ana kingaihtuah nungin, tuni a hiai hun hiai dak i pat theih tak ziakin kipahhuai i sa a, mipite tung leh Pathian tungah i lohchinna ziakin i kipak uh ahi chih kon puang masa hi. Hiai hun sunga naktak a pang dingin nu leh pa, u leh nau, lawm leh vual, i leh ngaih tamtakte i kisa ding a, hiai program buching taka zat theihna dingin a, eimah lemchanna bang chiat in a, nitak in i lup dik kuan in leng Toupa lak ah i thum ding a, Pathian vualzawlna i ngen ding a, hun sawt tak naktak a na kingaihtuah leh, sum leh pai tamtak lut leh, tha leh zung nakpi a seng a i na hihte, Toupa min a i buching taka i zatna ding leh, chidam ludam chiat a, inn chih a, mi chih tung a, nat leh satna hiam, buaina hiam, haksatna tuamtuam hiam, khotangpi a buaina hiam om hetlou dingin a, Toupa kiang a leng i vekin ngen nawn leng chi'n a, hiai Toupa lak a kipahthu genna leh ngetna leng nei leng chi'n ka hon puang nawn ahi. Hiai hun sungin a, mi tengteng in a, hiai khawmpi nop theihna pen dingin a, eimah kithalawp chiat in a, naktakin pang leng chi'n a, mipite kon chial ei, thu tampi ka gen kei ding, ka kipak. Vaidawn thugen welcome speech i zou ta a, tuin tui program taktak a lut ding hi ta manin, Toupa i vekpi'n i pat khawm ding a, tua khit chiangin a, Toupa aw, kua hia ka hih a, ka innkuante leng kua ahi ua, hiai tantan non pi chih thupi i ngaikhe di. Toupa lian hi, lungkham hun in hong ua, ama kianga bel mite, a bel mite, ama limtak hong kem hi, hong kem hi. Hong phat ning maw Toupa, hong phat ning. Toupa hong phat ning. Na vangliatna lamdang zi. Thukim zai ve, lamdang nang in a, ka bel suangpi Tou Jesu. Samuel laibu nihna, bung 7, chang 18 ah. A dangte adin meivak a lemtan louh ziakin a, ken ka hon gen di. Huchiin kumpipa David a lut a, Toupa ma a tu a, Toupa aw, kua hia ka hih a, ka innkuante leng kua hia hih ua hichi tantan non pi. Hiai Laisiangthou hi Chronicle khatna, bung 17 tang 16 ah leng tua bangmah i mu ahi. Sam 116 tang 12na, ka tunga hoih mahmah Toupa ziakin, bang ahia ka piak thuk sam ding, hotdamna nou ka la ding a, Toupa mai ah ka thuchiam ka tangtin ding. A Laisiangthou sim Toupa'n i tan chiat a vual hon zawlsak hen la. Unaute, a om ngei hetlou. Tuni'n ei secretary pan koi a kipan a kimukhia ahia, a chi a. A gen dik ka sa mahmah mai a, huai kum in ana kinei ta ve aw chih leng hilou. Kum 2005 a ding a, Mualnuam Meet, Kotpi, apan a Ngonbung, Ngonbung apan a Mualnuam chi a om, kum 83 khawng melmu ta. Inn 100 nuai hi ngei hetlou. Tua teng sate leng pem khe zel a, a teng kha nailoute leng teng zel a, tui a, bel sunga tui i thun a, a lut masate pawt khe zel a, a thak hong lut zel a. Taisan hetlou a khua om tou, om tou, om tou mai. Tua kihel khate tengteng kimu khawm in, tutan hon pi Toupa kiang a thupina pe ni chih hi Organizing Committee te muhsuah dan in ka ngaihtuah a. Hiai Laisiangthou hi kua kampau ahia? Kumpi David in a Pathian tunga a lungkim mahmahna thu a genna kampau ahi. Bangziakin ei tai chih leh, Kumpi David a Laisiangthou malam i et chiangin, na ni a bei a na pute kiang a na luph hun chiangin, a tung nailou, ahihhang a, a leitung hinna David a ding a bei ta ding nong sih chiangin, a chi ahi. Hiai Nathan tungtawn a Pathian thupuak ahi a. David kiang a hiai thute hon gen ta hi. Na suante tengteng nang akipan a suante ka tung ding ding a, na gam a gam uh ka hihkip ding a, huan a laltutphah uh khantawn in ka hihkip ding a, huan a ka chitna in a paisan kei ding, ka ompihna, ka tenpihna, ka khoktuahna, ka ven gigena a om gige ding a, bek thamlou in a na suante pa ka hi dia, amaute ka tate di. David in ama hinkhua paisate hon et kik, hon et kik chiangin, aw, Pathian tunga thulimlouh dante leh, Pathian in amah a makaih dante leh, ama chinlouh dante leh, Pathian vualzawlna don dante hon et kik, hon et kik chiangin, kipak mahmah in amah leng singgi sing in hon lam a, ama duhthusam taka singgi sing a hong ten chiangin, Pathian biakbuk ding ka lam kei leh, Pathian biakbuk, Pathian bawm, puanbuk a langlang a kituah, kituah mai pen diklou ahi. Huaiziakin Pathian biakin di ka lam ding, kei tehna ding singgi sing in hoihtak mai kei a ding a lem khin ka hih tak manin Pathian biakbuk ka lam ding ahi, chih a ngaihtuahna om in Nathan kiang a hon gen ta. Tua laitakin Nathan in leng na hih nop dandan in hih in, chi ziau. Ahihhangin Pathian in tua bang a David pen hih ding a lemsak kei a, bangziakin a suante a thupina taklat nop ziakin. Huaiziak takin a David sepkhiat ding hilou zaw in, ama suante Absalom te tungtawn a biakbuk lam di pen Pathian thiltup ana hi zaw a. Tua ziak takin na suante ka tung ding ding a, na suante ka hihkip ding a, na laltutphah khantawn in ka hihkip ding a, ka chitna in hon paisan kei ding a, na suante pa ka hi dia, na suante ka tate hi ding uh ahi, a chi. Ehe, Pathian in hichi lawmlawm a kei, melmate, Assuriate, Amalekte khut akipan hon humbit a hon vualzousak pan, ama ka thulimlouhnate tengteng leng tuni hon thuk lou a, ka suante tua bangzah dong a tung ding ding, gam hihkip ding, ahihkeileh laltutphahte hihkip ding a, ka suante tan dong a en zui di pa Pathian ahi lawmlawm tel chih hon muhkhiat chiangin, David in hiai i Laisiangthou simna hi hon gen khe ta hi. Huchiang pai tou zel in Christian na pen paisuak teitei in tuni chiangin a neu pen apan in a lian pen tan a. Tuni a khangthakte tuh Christian culture ah, Christian khua Mualnuam ah i ding ta. Ahihtakin i dinmun kum 100 leng ching nailou, kum 40 paisa khong a i dinmun tuh gammial ahi. Huaitakin tanchin hoih ziakin tuni na khovak i mu a, Toupa hoih hi, Toupa lian hi den i chi a. Meigong taka gentheite hon domkangtu Toupa hi i chi thei ta. Himahleh i dinmun kum 30 leh kum 40 paisa i dinmun tuh tua bang hi teuh lou. Huchibang a Pathian khang khat leh phawk man nailou. Khang khat i chih hi Laisiangthou a kum 10, mihing dam kum tuh kum 70 ahi a, hatna ziakin kum 80 leh thei. Hatna ziak a tung hamham di khang khat bei tek pan ei ve khua. Huaiziak i pu pate'n Christian a zou dan khong uh, ana nelsia dan khong uh tuni'n Pathian thangpaihna i lak a tung di hita leh unaute ngaihtuah leh. Eite tuh tuni a nelsia tak hi, musit a om tak hi. Pathian mai ding tak leh hi kei, a vualzawlna dong tak leh hi kei. Pathian in a i pu pate khelhna bangbang in khang thum khang li tan hon en zui di leh. Tuni'n lametna i nei diam, na nei diam, ka nei diam, i nei di uam? Khang khat leng Pathian hinkhua, khang khat Christian hinkhua leng ding nailou hi chiangin, tuni'n i dinmun di tuh Pathian vualzawlna, za a za tan di tuh, gamla bang chi ua. A hun a chin chiangin Joseph pen Prime Minister in langkai mai a. Maw, tuni a Pathian lungtunna kal i suan a, khang khat Pathian deihna bang a i kizat khit a. Tua om lellel ten Pathian mai i zon a Pathian lung i tuah nak leh. Suangkul a kipang a Prime Minister kaisak thei pan a. Mualnuam khua kipangin, Mualnuam suakte kipangin, Mualnuam mi leh sate kipangin, kumpi lianpi pi na sem ding a, tua i dinmunte sang a sang zaw in hong koih thei mahmah hi. Khang khat leh chin mah a tua zah dong hong koih thei ahihleh, khang khat i hon pal khit chiangin bangzah dong hong koih dia chih hi lametna hon neihsak ziakin, huai a daikil kal a mi omdan kingaihtuah ken la, hiai Mualnuam a ten ziakin bangmah tangtung lou ding kingaihtuah ken la, ahihkeileh nek tawm zong dan a kingaihtuah a, inn leh lou a mi phalou dan a niam chik a kingaihtuah a, hiai tangdawn a teng mai in chu bangmah tangtung lou ding kingaihtuah, kingaisiat pen hi tuni'n tawpsan hang la. I dinmun chiangchiang a i belh di chu hausapa leh hi tuan lou. Hiai Laisiangthou pansan in Pathian bel leng, Mualnuam suakte Pathian a bel ua, a niam teitei uh chih om kei dia. Reverend Pumzathang in a November kha a Christian thu kizakna thilpiak thu a, South America leh North America gamgi, tuikul gam, Haiti gam a namte huihpi hong nung a, a loute uh, a haite uh, a bit geihgeih, a bit geihgeih chi maw. I sim kha uh maw. I thei lai uh hia. A ziak bang ahia, tomchik a gen ing. Tua Haiti a, tua tuikul gam a Christian te'n a thilpiak awlmoh ua Pathian deihlam a zon ziak un, a tenpih uh non-Christian te toh lou gam kizom mahleh uh, huihsia in tua haite mutsia lai in amau haite bit geihgeih a, non-Christian gingtu hilou, Pathian hing neiloute'n na Pathian uh belh tak ahi chih hi amaute apan a thei uh chi hi. Huai hong kipatna leng hichi'n a gen a, tomchik a gen ni chih hangin va gen kha zual lehang. Tua missionary pa in a hotdamna leh Khrist tanchin hoih tangtawn Toupa hihdan nakpi taka va gen a, khovak a va puak khit nungin, ka thugen ding gen kim khalou ka hi, chi'n a va kik nawn in, Christian thilpiak sawm a khat leh dangdangte chialpina va neih khit a. Tua bang a a mite'n theihtawp a Pathian lam a kalsuanna hon neih tak un. Tua bang a vual tungtuanna chi ni, natural calamity, tupkhol hilou thil piang himhim a siatna tung a pang in leng Pathian a mite humbit ahi, a tawisang ahi chih mu thei. Huaiziakin a bitna i chih khong, tungnunna i chih khong, hamphatna i chih khong, khantouhna i chih khong, nopsakna i chih khong, MLA te pan hiam, minister neih ziak hiam, ahihlouhleh kho kituah ziak hiam, ahihlouhleh nam kituah ziak hiam a piang mawk di dan in i ngaihtuah ziakin, ei lam pang a tan omlou dan a ngaihtuahna om a, khut hen chip a meisak a tua, Pathian bia ahihlouhleh mahni ngaihdan toh chia ana kivai mai chiangin, tuate tengteng kingah theilou dan i kikoih a. Ei a dia kong kikhak hetlou in, kuamah hon daltu leh na om sam lou in, tuate tengteng muhsuahna ding hi Pathian ahi. Huaiziakin a hiai tantan hon pi Pathian kiang a tuzan hun in unaute, kipahthu gen di hi nang leh ken i sam a. Hiai tantan hon pi pan a, mailam hun bangtan i nei lai a, tua khangnou hiai a phe siausiaute hiai a tuni a, naptol nilnelte maban di khong i et kik chiangin, bangtan a hon domkang thei lai Pathian ahi chih i hun om laite ama khut a ngak lou ngal. Tuzan hun in hiai mi tang paikhawmte'n i hih di om ahia a dang. Mualnuamte kum 100 leh ching nailou a, Christian a i dinna leng hiai tan phet hi a, hileng hiai tantan hon domkangtu Toupa ahihleh, tuni'n Toupa khebul a thakin na in, Toupa deihdan zongin Toupa mai zong lehang, i innkuan in, i mimal in, tuni a i deihdan in tuailaite leng kipek ngolngol mai lou a, ngaihtuah detdet kawm in hinkhua zang dingin ka hon chial ahi unaute. Tuzan in Toupa hoih hi ka hon chi ding a. Amen. Thum vei i chi di ua. Toupa hoih hi. Amen. Toupa hoih hi. Amen. Mualnuam suak leh Mualnuam mite adingin Toupa hoih hi. Amen. Toupa hoih ve maw lawmte. Toupa hoih takpi mah hia? Eite adingin Toupa hoih takpi mah maw? Hoih sa taktak na maw? A hoihna i thei chiat na maw? Ahihleh i omna mun tak ah Toupa hoihna ziakin kipahthu gen di uleh. A ging in thumna nei di. Tangtawn gam a dia tualnung hon siahsan, tualnung hon siahsante, muban hon ngai lua ung e, lungsim ah ngou bang hong lang uh chia, ngou bang hong lang uh chia, sunna hun zang dingin a pastor deihtak Pu Vumkhothang i sam ahi. Nitak pha. Nitak pha. Nitak pha. Leh kipak mahmah, a nuam a. Leh tua kei hun item pen tangtawn gam a dia tualnung hon siahsante mubang hon ngai ung e. Lungsim ah ngou bang hong lang uh chia. Hiai ahih main a Pa Lamgin in a hun hon nget ziakin a amah kon angkhak zual hi. Mualnuam mi hi kum 2000 kum in kha ana kingaihtuah lai in, gam sung kelna, khua sung kelnate ziakin kha a kitangtung zou kei a, a kitangtung zou kei a. Huai kum in kha lai ka na phuak a, tu hun di, huai ka vision ahi, tu hun di khong, tuni hun di khong hi ka na mu, ka na mu phak ziakin ka ngaihtuahna hi ka lungsim ah, lai hi ka lungsim ah hong lut a, huai lai hi sak ka ut a, huai ziakin ka ngen a. Pathian phat khawm masa zual leng ka chih nung teng un chun la, Toupa tuh hon chingpa ahi a, ka tasam kei ding hi. Khawlna tui gei peuh ah hon pi zel hi. Ahi. Sihna lim guam tawn mahleng, gilou himhim ka lau kei ding. Nang ka kiangah na om ngal a, na khetbuk leh na chiang in hon khamuan zel hi. Hon doute mitmuh in ka ma dohkan na bawl khol a, ka lutang thau na nilh khin a, ka nou dim let hi. Toupa, nang hon singpa na hi a. Ka nu, ka pa, ka pi, ka pu, ka sanggamte un lainat mahmah mite'n hon nutsiat nung ua leh, hiai mi zang thei a, inn tum lou tum suang thei a, siamsinna lam a ma sawn a, ta leh nau, tu leh tate a vualzawlna lamdang tak na hon piak lai manin, tungnung pen a na min ka hon phat uhi. Pa van a om, amaute ka ngaihna ka khituite uh nang hon nulhul sak inla, ka kahna leh ka dahnate uh, ka sai puante uh kipahna leh lamna hon suak sak inla, amaute ziak a lungkham a thadah om mai lou dingin, maban a sep leh bawl bangkim ah siamsinna lam ah kalsuan zel a, mite nuai a om lou dingin Toupa, Mualnuam a na mite Toupa nang hon makaih din na khut ah ka hong kikem sak uhi. Hiai thute i kitheisak uhi, chih hun zang dingin a, Pu Tidong Zasuan, Organizing Committee Secretary leh Pu M Hauzakhup, Local Organizing Committee Secretary, a kizom a hun zang dingin ka sam. Tuni takin a thu tamlou chik, hiai hong paikhawm mipite lak ah kon theisak nuam a, khatna, hiai mi sai di i gen tung lai in a, Mualnuam a hausa pa in a, mohpuakna tuamtuamte simkhiak in a om a, i keu khawm ua. Huai dungzui in a khosung a te kuamah kidang koih lou in a, a neu a lian a tek a khang chih tanpha in a na na pang chiat ua. Tuni'n khomual kotpi ka hong tun bang un a, lungsim ngaihtuahnate bang, bang i chi diam a, kilamdang in a, amah a i gimna tawlna teng bang a hong bei zou hial a. Welcome gate bawltute bang ka zak dan in a, competition dan a pai dia hi chih thu ziakin a, sum leh pai seh leh khawksa lou in, beih theih tawp in na na bei uh chih thu ka za ua. Huaiziakin hiai toh kisai in leng zingchiang mah in a, heutute'n a video camera, video party te toh om un a, la ziahziah, hon la ziahziah ding ua. Lawmman leng na mu chiat ding uh chih ka hon puang ahi. A nihna ah, zangtal a kaih, laphuak, nupi, bangzah hiam bang, i hausapa bang, mi tamtakte'n phuak ua, huaite leng tuni'n i thei seng kei hileleng, theihphak chiang a hon phuak nupi thum leh i hausapa zangtal a. Huai ban ah huai la phuahte satu, a satu di om kei leh phuak mawk leu leng buaihuai mahmah di chiangin a, zangtal a zil in a, Nupi papite a zan hak dek phialphial uh chih thu hi ka na za ua Lamka lam ah. Tha hon thousak mahmah mai a. Zan lam ah kong hoh lai in a, nungak leh tangvalte patauhna bang hi hiam? Nang gengen leh chin leh Mualnuam ah kigen lou ahi. Kuaman thei pha lou ahi. YPA ten ka thei pha kei ua hon chi ua. Hotel khong a hon gen sek ua. Huai a ka dawnna tuh bang hi hiam? A hun a tung nai kei ahi. A hun a hong tun chiangin, ngaihtuah ua leh. Nau bang leh a hong suah di chia chu, kua'n a kham thei sa va. A hon vei pan ta a, lupna tung a hong kipek a, hilou maw? Huai zoh chiangin a hon hing pawn maimai. Local level a secretary poimoh mahmah in hun hong lak theih louh ziakin kei kong ding ahi. Khosung a khamtheih leh bang hiam, hiai khawmpi leh hi, khawmpi lou kal in leng buaina bawl thei kha, kuaman ka na hih ngei kei ua, tuin leng kuaman buaina khawmpi hi'n lamdung hita hileh veng sung hita leh buaina himhim nong bawl louh ding uh chih kha Local Level Organizing Committee te, khosung hausate tangin, vaihawmtute tangin kon puang ahi. Tuni'n khomipite adin a, a phatuam mahmah a, hualeng kilang bawlna hilou in a, Organizing Committee te tungah kipahthu a sang thei bang pen in ka gen ahi, ka kipak e. Koute biak Pathian in tangtawn Pathian. Mengmuna a ka muh kholte uh laipuan a gelhkhia a. Laipuan a ka gelhkhiakte uh a taka hun masapen zang khin ta a. Ka hih dite uh hih khak louh hiam, gen khak louh leng omlou a. Program a hun gei in pan thei kei mahleng a hun gei a khak thei ding a. Buaitheihna khovel hon hih buaitheih tampite kal ah Toupa aw. Tuzan hun hon pia, hun hon pia, hun tawp ka hun mu tak. Ka biak uh Pa Pathian in leh siangthou, ka tungah na hoihna, na chitna, na zangaihnate ziakin na min phatna ka kipahthu kon gen uhi. Eite hon it a, sak leh khang a gamla pipi a kipan hong kaikhawm a. Mualnuam mi hun masa zang khin ta a, tuzan hun zou thei ta hon bawl i Pa Pathian leh Tapa Jesu Khrist kiangah, tuni a mi zang a paikhawmte tengteng tungtawnin thupina, pahtawina leh min letna thakin khuksakin om henla. Program nihna nipi ni zing chiang February 25 ngakla tak leh lamen taka zang ding a kisa a. Tua hun a mihingte thupina leh Pathian thupina zang thei dingin, i Pa Pathian hon itna, Kha Siangthou pina leh makaihna deihhuai tangnoute laka hihpun om zel ta hen. I program zou hi.